John, niso. Eki niso kisikaik, kiwi ki tonano, kena otenak, galilik. Ukawia Jesus, ekota kiwi tihiwewa. Jesus mena ukiskuna moakana, wistawao kiwi kumawak. Espi e mestinikatek somnapoi, ukawia Jesus itik. Namwata yawak somnapoi. Eko Jesus, omsi ite ukawia. How is well? Namoya, kika kiwi tamawin tan sika totaman, namwats teswa, uti tipayo nantau. Kita totaman. Jesus okawia iteo atoskeakana. Eise atottekoek. Ekose totamokek. Eko eko tanne kutoasek. Asiniwi moti apiskwa. Astewa. Eapatsihtatsik. Mana juak. Kanatsi huttuawe hisitsikewi nootsi. Papiak. Niistä naua punnistumta nau, te pahuupaan ei spihtsaake. Omisi itteu Jesus, atuskeakana. Saakaski neepataak, te pahuupaana ne piuutse. Eko se, saakaski neepataua kuuki. Itteu ekoa, hau, eko siiki namok, miina, ettu tattamak anakani kanapit, vihko keuinik. Ispikana kani kanapit, eko tsista komanipi, ka sumina puhuik. Namuja kiikis keitam, tante eo tsiik. Uiavavattu skeaka nakpuko, ka kiisikini keitsik, kiikis keitamak. Eko siekoa. Tepoa teo ui kiittoa, miina omisi eteo. Osampo kumana, minä haavak, ka mauatsi miuasi niik, suomi naapui niikan. Eko, eätti kiskui peetse kanike, kannittu miitsik. Anima eka ja taapui ka miuasik, suomi naapui, minä haavak. Maka kia kikika naue eteenä nema ka mauatsi miuasik iskujaanik. Eko tahuma Jesus nesta meki tootak mama tauesi tigewin kena galilik. Eko taka ki wapati hiwet o mama tauesuin. Eko se okiskuna moakana ki tapua keimik. Eko se eko kia tisipuihteuak. Jesus mina ukauria. Witsana eko ukiskuna moakana. Kapurnamik ei tuhteetsik. Tän tattu kiissikau eko te kia jaawak. Kiu tisipaju kita miaska kewi kiissikak. Eko se Jesus ki ituhteu Jerusalemi. Ekota kiitsaim heu kamkuk, ki wapameu ai siinoa. Ea tawa keet mustuswa, maya tiikwa, eekwa umimiwa. Eekwa kuttaka, e mesku tunayit suniawa. Ea piet mit sunatikuk. Kiu siitau pimnaa kwansa hootse, pasas tehikan. Eko vaiwitsa hueu kakke on mustosva, minä maja tiikwa. Kiitsaim heukam kukutse. Kiikota puipinam, umitsu naatte kuiva. Ka misku tunaiet suniawa. Eko missuwe siikisiniiva, u suniamiiva. Eko siikimewa nehinapewa, ka atawakeet umimiwa. Voi viitta hiikko kuuki, iteo. Ehkä ja ataa veukkamik isiittaak nohtaui oaska hikan. O kiskuna moakana, kiski siiva, kitsimasna hikanik ei tasteek. Ei saa kihtajan ki oaska hikan. Kiahki se manto, nekanne pahikon. Juhak
Onikaniwa kipe mauneskak, eka kue tsimekut, ei toet. Ki koi kitsinats, ka ki tuhtaman, kita wapa tihiak, ei kita apamekuin, kita tuhtaman oma. Jesus teo, pikuna mok oma kitsi aim heukamek, eko se nestokissikau kies paike, neka viastaan kiitoam. Kauitsi ei viestäen, nistä kiissikau, tän otsiistäen, ette keesa. Neum tänau, neko taas saapaski, ki notsi tänuo, kita usi takoma, kiitsi aim heukamik. Maaka anima kiitsi aim heukamik, Jesus ka pikskua tak, ewako oma umiau kaitak. Eko se muestas, espiikei ki äpisisik, o kiskunamo akana, ki kano kiskisiiwa, ka ki ituit. Eko ki taapuita miiwa, ki tsimasna hikeuin, miina tansi ka ki ituit, Jesus. Me kuats Jesus eaja Jerusalemik, miaska keuui kuhkeunik, mi tsetai sinua, ki taa puewa keimek, hu mama taawi tuhta muu na ootse. Jesus na muats ootse mami siitu ta weo ohi ai sinua. Aisk mittu neki nista weimeo kakkiau. Na muia kaka taa tsauia, ki ta viita maakot, ei saajajat. Aisk kiikis keimeo, tansi ei simamtu neitä miettä.